Morning Hirit na! The heat is on the streets, inside your head, with every beat, and the beat so loud. Maduro-dalo mga tugang na pagkaaga. Dili po mga tugang sa syudad de Legazpi, pero gano'n ay mga mauran. Good morning, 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 good morning. Good morning po Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa programa niya tong Morning Hirit. Ngayon pong aldaw ni Martes, June 4, 2020. Ano nga ninyo yan? June 4, 2024. Juna Police, mga tugang sa tuyang partner sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta sa teknika sa Luwas, sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, si Ringman, mga tugang Newsroom News Director Mar de la Cruz. Kagapay niya to dyan mga tugang sa Luwas, Jomar Bien, Joshua Bino. Kasabay po dyan si Jasmine Baloloy. Asin si Ringman po si Sengani ni si Paring Arar Mario. Good morning na sa programang ini. Bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Salbatan na. Nagtuga pala sukan laon bulkino ka sa Bangyano. Sukan laon bulkino pala nagtuga. Mga tugang kasubanggi, medyo nakikig nga kasubanggi. Bata habang ako nagkukurkaturog na kuta na. Kundi Junior, bigla na sanang puminal sa kuryente pasado alas 9. Nagimata, ako dahil man ako nag-aircon salbatan na nagimata ko. Pinakabalik sa kuryente pasado alas 11 banggi. The best naman so sa kuya lakaw-lakaw naman duman sa luwas. Kaso banggi, dahil na talaga, sige talaga ang palsok na talaga. Ikaw nga joke yan na nailing ko nagpost sa social media. So mga visible visible on earth, visible places, mga tugang on earth sa pagkabanggi. So albay databi nahihiling na diyon, naling mo ito yun. So albay databi nahihiling na sa kan satellite. Kunhain so nag-imat so ilaw, albay nga yan. Naling na kang nasa sa Pilipinas, visible na dahil sa kuhan sa sa satellite kan nasa. Taso ilaw nag-off, albay nga yan ini. Mga sarawayon talaga kitang mga mataliunon talaga kita. Maraming mga kapilyon sa buhay. Bueno. Ramon Tadawan, mga buena manong report. Hali po dyan sa Luwas, nasa linya, mga tugang Jimmy Nasalita. Hello, Jim. Good morning, Jim. Come in. Kumusta dyan? Yes, BP, pero tinako? Iyo, nata. Para brown out? Atayo na nga nampiga sabi na nangitro ka Sige. pasado alas 11 na naman kan nawara sa kuryente. Igan on and off, duwa ng electric pa na naraot ko. Dahil lamang nasusupog dyan ang mga official kanali ko. Ata na nga ni. Kung ako kaan, mahali na ako kaan dyan sa alay ko. Piga, aldaw banggi piga muda. Ata na. Ay, nako. Si Senior Manager dyan, Niya, National Irrigation Administration niya dyan. si Buksit. Oo. Kung ako kaan, mahali na ako dyan. Oh, kwan baga kasbang nga ni mga basta magalas 9:30 dito boy lang pumilalsok naman sa muya. Nagapara sa Rildo. Nakaduang balik ako sa aliko. Sigan sa Rildo. Ara lang kaunan sa Rildo. Ara manin maray na serbisyo. Oh. Kung ako mahali na ako kaan dyan. Iyo. Besa na. Mabot ang panahon. Marali yan dyan. Mabot ang panahon. Oo. Malanguyam na. Yes. Okay. Sige. Mientras tanto, BP, sa mga dagdag niya tong bareta na problema kaswapon, si Mayor Chino Garcia matapos dakol ang mga nagpaabot sa saya na biglang nagluya sa supply ng tubig. So iba,
dahil naninbulo sa mga tubo, and nag-isip na magrasyon na sana. Nangalas an alkalde, bigla na nangyaring nagluya, nagwara sa tubig. Ang ginibo atabon, pinasyara ni Mayor Garcia ang water source sa Morok-Burukan sa Mauraro. Digdi na diskubre na kasabay niya sa mga taga-waterworks, nagkaigwa palang tabi bipinin airlock sa linya, kan mga tubo ng tubig. Kan so mapasungaw, madali yun sana. So, bulos kan tubig, buwilo na naman, pasiring sa mga konsumidores. Talaga airlock ang tubig. Iyo bagano, minalak pala. Sa may pressure yan. May pressure. Kabalik na sa pressure. Napapaisip ako, maski ano na sana nagalak mo niyan, maski mag-what you call ka, nagalak. Natusuntak yung salbatana ka na. Ano ba naman? Kung ang totoo, piki daw. Kangalas naman. Mag-what you call ka, nakalak. Maski tubo ng tubig, nag-airlock. Kanya may pressure kaya minalak. Yes, ito magkatubo man niya, kung may pressure ka. Maski ano na sana? Sarawayon ka. Kaya mas maray man nga ni na wala sa naning arag katong tut. Minalak pala na di. Pagkamalak baga. Oh. Mamatang lahi na niya na panahon. Ata na. Jimmy na salita din si Jimmy Nyos. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Thank you, Jimmy. Mientras tanto, nasa linya po si Padingal Armario sa mga dagdag na bareta. Padingal, good morning. Come in. Good morning, Padeng. Kamay na bakal kan gobyerno provinsyal sa enforcement ang kaipuhan para mapatultol ang collection sa quarrying. Yan ang nagluwas na sentimento kan mga quarry operators na nag-attender sa public hearing kan Committee on Environment sa panginot ni Board Member Dante Arandia kasuhapon sa planong pag-amyendar kan eksistidong quarry ordinance kan Albay. Sa magkasarong sentimento, lalo na ninda Grace de los Santos, asin Maria Victoria Baltasar, pareho ining concessionaire operator, ang pagmati ninda, sindaan piga-kastigo sa internal na problema entre kan Sanggunian Panlalawigan asin ni Gobernador Attorney Grex Lagman. Nagsusunod man sindang mga negosyante sa rekisitos kan probinsya sa pag-apply asin proseso sa operation. Kung may mga illegal na operation, ang iba, look out na yan kan probinsya pag-abot sa enforcement. Dahil na pagdamay ang mga legal na nagsusunod man kan patakaran. Digin sister kaya kan Sanggunian Panlalawigan na maamyandaran ang eksistidong ordinansa. Saro sa mga rekomendasyon na mag-agi sa Sanggunian Panlalawigan, mag-issue muna sinda ng resolution of endorsement bago tawanin permit ang sarong concessionaire kan Penro asin kan gobernador. Magbilog o pandua magbilog ni monitoring team para aktual na ma-monitor ang mga operation asin antulo dapat igwanin quarterly, at least quarterly report, kopya, tawaning kopya sa report ang Sanggunian Panlalawigan. So nagkakapira yan sa mga rekomendasyon na gusto ilaog sa pag-amyandar o plano pag-amyandar kan eksistidong ordinansa. Iba-iba ang sentimiento kan mga operators, may mga pabor, may mga kontra. Alagad anang ibabaw na sentimento kan mga operators, lalo na sa
boses man ni Madam Grace de los Santos as in Mrs. Baltasar, ang pangapuda ninda kamay na bakal sa enforcement ang solusyon para mapalangkaw ang tax collection. Ano ang porsyon na amyenda ron pa di? Ano ang seksyon particularmente? Dahil man nagkakapira sa mga gusto i-inject duman sa existidong ordinansa, Oo. dapat may resolution of endorsement hali sa sanggunian panalawigan Oo. bago aprobaran ang sarong permit na piga-applyan kan operator. Oh, nasa daa. Saya nang garo filosofiyang nailing. Para may check and balance, mahiling Oo. kan sanggunian panalawigan. Halimbawa kung ang operator sarong noted na violator, siyempre hindi itatawan ki resolution of endorsement kan sanggunian panalawigan. Permit. Oho. Saro iyan, at siya nagkakapiraan mga gusto i-inject duman sa existidong ordinansa, pero bagay nga ni na pigukontraman ini kan legal, provincial legal officer, lalo na ni Oo. former Judge Noel Robio, dahil ang sabi niya, ang termino niya nga ni clearance, garo man sa na ini maski ba ko clearance, pero paano kung ang panalawigan, dai mag-uyon sa sarong permiti na matawang endorsement. Oo. Madidipisilan. And then sabi sa legal department, saro ining encroachment tungtong sa diretso kan gobernador, dapat anarog ka na sa gobernador sa naan mga arog ka na pag-apply. Iyo, gari executive function yan. Executive function. Oo. Oh. Violation daw ni naman sa Mining Act of 1995. Oho. Kaya may problema sa legal, iba-ibang interpretasyon sa legal. Pero sa ibang nanado, at sa kunyang panawigan, insistido kasi nagtutubod sinda na ang resolution of endorsement, puder man iyan kan legislative. Aha. Iyo lang itong part na ito ang gustong aminyandaran. Sa Quarry Ordinance, ano pa da? Ang ikadua, magbilog nin monitoring team para actual na mamonitor ang operation dahil sa napag-asa sa Green Guardians. Oho. Pang tulo, tatawan ki poder. So, mga barangay officials na mag-monitor dyan sa senda mismong barangay sa aktual na operation kan operator na yaon dyan sa sendang lugar. Nagkakapira yan na mga gusto i-inject duman sa existidong ordinansa na yung ganyan ang pigo-work out kan Committee on Environment kaya nagpapulsindan in public hearing. Dahil sindang plano na duman sa ordinansang ito, amendment, ipagbawal ang pagbugtakidami ng sisayban na elected official? Dahil man iyan nabanggit. Siguro dapat sa Rosalingon hindi yan, pagbabawal ng pagbugtakidami dyan sa konsisay na elected official na magbugtakidami sa parte kang negosyo, sa pagkwari dyan sa palibot kan mayon. Sa bagay, ang daming operator na hindi tunay ang pangalan. Kaya nga, yan, ang daming operator. Pabula mga kasay mo, ang dami. Ang daming operator. Saka ang daming operation na hindi pumapasok ang tax sa probinsya. Correct. Pero, Ang dami talaga. diba? O, saro yan. Pero kayo, ako sa iling ko, dapat gayon, saro ito ilingon din dayan. Kung ang pagbubugtak nin dami, ninsisay man na elected official, pwede yan o dai. Tagari, may special na personal interest. Pag nagbugtak ang dami dyan, natin mag-negosyo kang yaw ka sa gobyerno. Sa dami-daming pinag-usapan kahapon, wala namang ipinasok tungkol sa Wala. Wala. Okay, sige. Pero ang alam ko, ang dami ng operasyon na hindi pumapasok sa probinsya. Kaya nga, kasi mayroong mga dami. Ayan ang problema. Ang daming illegal. Ang daming problema. Ang dami. Totoo, duman sa sentimiento kan mga operator, ang dami talagang illegal. Ang daming problema. Daming illegal. Okay. Anyway, sabi, yun Henry ang M. mga update digdi sa mga mainit na isyo. At saan ko niya ang panalawigan, Alarmario. Thank you. I know you want me.
Basta Morning, Henry M. May session ngunyan aldaw. Ang ngunyan bagang aldaw ko kay session ngunyan sanggo ni ang panlalawigan. Aramon ta daw kung resulta kan mga session na yan lamang. Yan nga sa pwedeng ladupon dyan sa sanggunian, di ba? Ang tungkol dyan sa ano yan. Buda sa pa, si saan mga tawong iyan na illegal na nagkakwari, pigi sabi bagang iba ka nagkapira. Si saan mga, di nasususog din dyan sa isang illegal quarry operators dyan. Ato din i-expose kung si yan, di ba? Isang illegal quarry operators dyan, etc. Ito na yung nangararan yan. Diba? Yan ang challenge niya to sa Senda. 5:31 oras mga tugang sa Pilipinas asin po sa DCGB. 5:31 na. Aramong tanawan mga headlines mga tugang kan mga bareta sa lado nasyonal. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz nasa linya. Padingmar, good morning. Ano nangyari? Good morning, BP. May 28 minutos pa. Bago Bago uminto. aumento Ang diesel wood ang kerosene. ang presyo Pero, Oho. may bawas ng 90 sentimos sa gasolina. Pero sa increase sa diesel, 60 sentimos kada litro. iyo nga, salbatar. Di ako nakakarga. Napalingaw ako Aha. Oo, okay. Sa iba pang headlines, siyempre, ang pagtugakan Bulkan kan Laon, duman sa Negros, asin nagkaigwanan in order ang city na magkaigwaning mandatory evacuation duman sa mga nag-star sa 3-kilometer danger zone. Oo. Okay, may understand daw, kabalikat sa pagtuturo o anlay na mapaitas sa kantidad na 10,000 pesos kan teaching allowance ka mga partokdo, pirmado na ni Presidente Bongbong Marcos. Tabang kan Pilipinas para sa mental health workers, sinagad sa pagbisita ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa Malacanang. Nagdigdi pa lang si Zelensky, ano? Ito nag-side trip. Nag-side trip from? Aling Singapore. Naghapit. Kasabay ni Presidente nag-attender dumang kampag teripon. Aha. Uminapit, nag-working visit. Uminapit pala. Nagagaling tabang na ngaya kung pwede, padaran kay mental health workers duman para sa mga soldados. Garima, psycho intervention. Roger that. Okay, understand daw. Pilipinas, maatindir sa Peace Summit sa Switzerland na pig-organisar ni Zelensky. June 15 and 16. Pero dahil pasabot kon si Presidente mismo ang maduman umapadara ng representante. Ombudsman, sinuspender ng 60 days. Si Bantarlak Mayor Alice Guo dahil sa kasong graft na isinangat kan DILG. Makaskaso na, no? Oo. Makaskaso? Mantang may sentimento de asukar si Guo sa Senado, dahil pa nga nga ako nadangog sentensyado na. Pasensya ka na. Hindi nila masyadong kwan. Basta. Mahirap talaga pag lumaki sa farm. Oo nga eh. Ganun talaga ang buhay. Pangyari sa maabak, ano? Sinta, magkaskaso man ang suspensyon, mananggan? Apera, preventive suspension eh. Tapi investigaran. Iyo. So, apera kayan, may mga kaso pang isasangat na tax evasion da. So, iba pang ahensya. Okay, state-of-the-art satellite internet sa asin mga generator set, ibinugtakan DSWD sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad. Duterte tinuro ni dating DOH Secretary Duque Na? sa 47.6 billion pesos na lipat pondo sa PSDBM. Tinuro na si Presidente Duterte Yung nagsugo na na magpalyo. ilipat mo kaya sa kwarta? Pero sabi man ni Duque, nasa poder ko ngayon, magpalyo talaga ng pondo. Okay. Importante ngayon, dakol Okay. ngayon madadali kung magpabaya. Iyo. Nasa poder niya man na magbalyo kipondo. Bako man illegal sa pagbalyo niya kipondo? Bako man da. Nasa ngayon, pero ngayon, may nagsugo sa imo? Positive niya, may nagsugo sa ko. Si Presidente Duterte sa minugo? Nagsunod mo sa ngayon ko. Saka baga.
pagkampanya sa social media para sa 2025 elections, planong i-regulate kang COMELEC. Mag-uroron sa Merkules, manungod sa kapalaran kan AI sa pag-abot sa eleksyon. Yan. Oho. Pilipinas sa Ukraine ang ako na pagkasugon ng diplomatic relations kan duwang nasyon, mantang President sa Anti-Organized Crime Commission, masang ating kasong tax evasion kontra kay Mayor Alice Guo, Kambamban Tarlac. Pagiro compression ng petrolyo, piglalauman na magkapadago sa kod sa mga masunod na bulan, sigon sa Department of Energy. Di na mapugulan. BMW siniguro na nakatutok sa insidente nin pagrampaok na nidepisyo sa Jeddah, Saudi Arabia. Mantang national consecration asin pangadji sa tao kan tensyon sa West Philippine Sea, asin divorce bill, gigibuon sa mga simbahan sa Hunyo 8, sigon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Yan, BP ang mga headlines ko niyan. Happy birthday kay Chokikoy Francisco Balidoy. Yan. Ama ni 100 years old. 100 years old na po, tabi. Yes, very Alright. good. May misa dyan sa Fatima. And then after kan misa, may tripon-tipon duman sa residensya. Sa Santo Domingo? Fidel Sortida sa Santo Domingo. Fidel Surtida. Oho. Anong oras ito tipon-tipon pa din? Hanggang Banggi. Hanggan Banggi. Aha. Yan, okay. Alright. Happy birthday, Chokikoy. More life, prosperity, and happiness. Okay, yan headlines ito po kang PYS Enterprises sa Napon na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldejan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo PYS Tindihan 24/7 konektado kung masida yung load and PYS Enterprises. Late mo asin garantisadong supplier nin gabos na klase ng communication equipment. Sinda nag-obserman nin marakay asin garantisadong serbisyo. News guys, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Parima. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines kan mga darakula niya tong bareta ngunya na pagkaaga. Digdi po sa DCGB. Alas 5:38 na. Oras po mga tugang sa Pilipinas. Ayan taben mga balitang kahindik-hindik. At kagilagilalas. Mientras tanto, sandali lang tapod ang pag-asa. Ramon ta daw mga tugang ang latest na forecast kan pag-asa para po sa mga istorya ngunya na pag-aga. Hindi po sa GB ringing tabi ang pag-asa o text na po ang mga birthday greetings, ha? Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, amigo. Jim, maray na aga. Welcome po sa programa sa DCGB. On the air ka, go ahead po sa tuyang latest na forecast. Marahay na aga po sa mga paraan tabay kang DCGB para po sa tuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Martes, petsa 4 kan bulan ng Hunyo. Sa ngunyan, apektado kang frontal system ining extreme northern Luzon. Mantang sa Kabikolan, mas magayon na panahon ng daumanta apera na sanaduman sa birigdaang pag-uran o pagkikilat na may kaibang pagdaguldul. Darapo yan ka ining mga bigapod niya itong localized thunderstorm. Ini pong mga pag-uran na inilayiman niya ito piglalauman na mahaloy, mga nasa sarap sundong 2 oras man sana. Actualmente nagpa-luwas kita o nag-issue kita kay thunderstorm advisory kasi bagong maaganing alas 4 sa nagkapirang lugares bibit ang Camarines Sur, particularmente ligdi sa San Fernando, Minalabak, Libmanan, Sipokot, asin Sakaw. Pwedeng maapektaran ka ining mga kakaraid na lugar sa mga masunod na oras. So digdi sa tuya sa Albay, posible man ng mga localized thunderstorm sa mga masunod na oras. So sa ganyan BP, klara duman ang laog kang Philippine Area of Responsibility. Wala mang kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Siring man sa tuyang mga kadagatan asin costales, magiging banayad man sa nasundot sa moderato ang sa tuyang piglalauman na pag-ukol ka na kadagatan, pero ingat-ingat manggiraray sa mga
para sira na nagagamit sa dalit na bangka dahil posible itong biglaang pagtaas kang ukol o pagkusog ang duros pagka nagkakaigwa kita thunderstorm duman sa kadagatan. So ang sa tuyang temperatura sa Kabikulan, so ang forecast niya to para sa heat index, hindi po sa Albay na sa 43 degrees Celsius manggiraray, pero sa mga masunod na daw, lauman niya itong mababa ini dahil bigla lauman ta na magiging madampog na sa tuyang kalangitan sa mga masunod na aldaw. So yan lang Rama BT ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po hindi sa pag-asa, DOST, Jaime Bordales po sa liwat, marhay na aga. Salamat, amigo. Ingat ka mo dyan sa pag-asa. Welcome po and mabalos. Yes, sir. Thank you. Mga tugang, iyan pa sa tuyang latest na forecast. Kasabay si Jaime Bordales. Mula po dyan sa pag-asa. O di 43 ang... Kasapon yun, di ko aram kung sulawas kong nag-iinit o sa panahon. Ito pa lang talaga yun, nag-iinit sa panahon talaga eh. 43 na sabi. Ang heat index ng na lao. Mga tugang sigon sa pag-asa. Diba? Sigon mga tugang sa pag-asa. Okay? O di sige, magtaga-kuan po kita. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan natin yan, mga tugang in the morning. Mga birthday celebrants natin. Happy, happy, happy. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. So mga kwan natin ha, so mga birthday greetings natin. Good morning Chapuring Almelia, Homer Lola, good morning. Ramon Bolaño, Santa Misericordia, Santo Domingo Albay. Maray na aga po at saka sabi ni Ngob Black Panther I Carb. Good morning, pakilinaw daw sa Capitol, igwa daw na 15% tax na heya hali sa DOH. Makuha sa hospital. Talaga, i-clarify ta po ini. Samantalang okay. Nagreklamon mga empleyado samantalan sandali lang luminokso. Sige tabi ihapot ko ini ha. That's your birthday, Eska. Nagreklamo ng empleyado samantala sa private hospital wala daw kaltas ang heya unfair man kung magkaltas capital samantalang risk ang buhay sa hospital pagdapuan ka ng COVID. Paki-extend kay gublag man kung aram tabi ang kaltas kang capital de tabi pig Your birthday. de pig-i-resume mo pero oni nakabugtak din sa kuhan sa Facebook. O sige. Ihaputa po ini. Emilina Ludana, good morning tabi from Bagong Bayan, Daraga Albay. Elisa Fajardo, good morning tabi from Gabawan. Karen Sadile, congrats to JJ Hussein with honors sa St. Agnes. Yan, ha? Good morning Benji Dapugi. Good morning tabi sa mga taga City Treasurer's Office. Rachel Capile Asejo, Agnes Mape and Tess Ariola ng City Treasurer. Pa-shoutout po sa mga office mates and friendships and all listeners of DCGB. God is good all the time. Pinky on mo baby. Thank you amigo. Maray na aga po sa imo. Morning here tabi Benji Dapugi. Congrats to Kale Iskoro with outstanding dance club at St. Agnes. St. Agnes Academy. Yes. Alright. O sige po. Alright. Joel Bilardo Barameda. Salamat po sa load si Braca Jo ini. Yan. Okay. O sige. So mga for follow-up tabi, ipa-follow up natin yan. Dahil muna kita magpaparahapot kung ano. Kundi mga tugang for follow-up tabi ang mga bagay na yan. Ha? Walang Christmas greetings. Sandali lang kung merong Christmas greetings dito. Nagdadangog sa Purok 3 kang Rawis. Good morning tabi sa mga taga Purok 3. Kumusta po ang mga senior citizens na gururango na kinaano makakuha kang 90 years old na. Di ba man po napapasa so batas na pag 90 kay igwa ka kay 25,000. Di pa po napapasa. Advance happy birthday po kay Tess Canyo.
Good morning po. Happy 64th birthday, Mama Zinaida Nebreha. Yan. Happy birthday. Happy birthday kay Maricen D ng Barangay 15 Marquez Street from Electro Brigado ng Daraga, Albay. Ang sabi po, 9 months ang makukuha, 10 months lang daw ang itataw sa amon. Di, saan po ininapi ko na ini? Pakikarampagkan budget para sa heya, sa kamalig. O, sige po, ha? Sige, ipaabot at tabi. Noted tabi ni... good morning. Grabe, Henry Burnout sa Albay. Malala, wara barang action para ang technical department tinda para mabawasan ang puro palsok ng kuryente. Sana man lang mapalitan ang management na malala na. DCTV, makibalik man tabi kang internet tigdi sa Dunya Maria Subdivision, wala naman internet. Aram mo kasukuan, kasu hapon, may kahuron akong taga-Kamsur. Pati pala duman sa Kamsur yun, iyo man, nag-on and off man. Pero bako da arog arog da kakaskas-kan problema rin sa tuyang lugar. Ha? Belated happy birthday po kay Lucia Healy and happy birthday kay Melissa Montalban ng PhilHealth Manila and Jerry Ingwa, June 4, MMC. Maray na agad tabi man ay Merly. Good morning kay Jonas Rosal. Good morning, Tabi Saindo. All right, pakitanong po sa DSWD kung no rin Tabi kami mga senior citizen pensioner makasweldo kan ayuda last December pa kami pero June na ngayon wala pa. Sige ha. I-follow up natin yan sa DSWD. So kanini social pension yan eh. Social pension. Good morning, kasubanggi sa TV News, ang preventive suspension kan Mayor Kanban Tarlac 6 months, nagahan sa na 60 days na sana. Anong nangyari? Baka may mga biglang changes man talaga, Dr. Alan. Pigkukan man talaga. Nagkakabiriglaan. Good morning, amigo. Alright. 12, bago po mag-abot ang alas 6 din aga sa morning hirit. Joshua Bino, nasa linya sa dagdag pong report. Kamin, Joshua, buhian mo. Yes. Hey, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta matapos ang mataryumpong bypass operation kan mga otoridad. Arestado ang sarong 31 anyos na lalaki na pigtutubudan tulak ng illegal na droga. Nangyari ang operasyon sa barangay Dapdapkan, Legazpi City kan uminaging banggi na nagresulta sa pagkaka-arestar kan suspect matapos ining makapagpabakal sa operatiba kan Philippine National Police Legazpi nin sarong transparent plastic sachet may laog pinagtutubudang shabu tagtukal nin 1,200 pesos. Binistoan suspect sarong 31 anyos na residente kan Purok 2, Barangay 33, PNR Peñaranda, Legazpi City. Asin kan i-check kay iba ini sa watch-listed street-level individual, illegal drug personality. Kung kaya ang suspect matapos ma-arestar, maghahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang arestadong suspetsado asin ang nakumpiskar na mga ebidensya, iyo ang yaon sa Legazpi City Police Station para sa dokumentasyon asin magkakanigong disposisyon. Sa kunyan, padagos pa ang Legazpi PNP sa mga pinaghibong operasyon. Ang nagtagos ng madakop ang mga nagpapabakal asin nagagamit ng illegal na droga asin malaya na ang Legazpi City kontra sa pinagbabawal na bulong. Yan, BB, ang dagdag yung storya, halibigli sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Mga tugang araw daw nindo kumperang klaseng tanog ang kaya na akomodaron kan sa tuyang talinga.
Sabi, asin kayang perang tanog ang pwedeng dangugon o kayang dangugon kan sa tuya na sa bagay, ang pwedeng dangugon sa nagayod, period, ano dyan, ang pwedeng dangugon. Takon, taramon mo na, ang pwedeng dangugon kan taling, agaro redundant tadi. Tama na, nakakadagog pang iba. Ngaya, ang pwede ngayang mahilingkan sa tuyang mata. Gari, sala, gari, kuwan, di ba? Common ba gari? Ang pwedeng mahiling, period. Tama, gari, sala ang sa kuyang linya. Ang kayang nagugon kan sa tuyang talinga, gari sala, di ba? Gari, ang kayang ngayang kaputan kan sa tuyang kamot. Sa bagay, nataang bitis sa kakakapot. Sigun sa pag-aadal, mga tugang unhuman ears can hear almost 1,500 different tones. 1,500 palan June na klase nin tanog ang kayang ma-identify kan sa tuyang talinga. Unhuman ear senses daw kayang mag-detect ng pig-apod na tiny vibrations, no? Ang tiny vibrations na ini, iyo po mga tugang ang pig-apod tang tanog. Yan. Tiny vibrations are what we call sounds. Kasarabay tabi ang karagnas mga tugang nindahon. Ang karagnas nindahon na iyan po minaabot sa 15 decibels. 1/8 the sound of thunder, 120 decibels. As in, ang human ears, mga tugang, kayang mag-detect pa ng ibang klasing tanog. Kaya lang, ang talinga tadaa, mas maluya, mga tugang, ang pangdangog niya, kumpara tabi sa mga ayam, as in iba pang hayop. Human ang ano? Human ang God. Sa ibong nalado, regardless da tabi, mga tugang kung ano kasaday, ano kadakula, ano ang disenyo kan talinga, di man da tabi ang kipagkakaiba sa pagdangog nin tao. Kung ang talinga mo kuping, di ba? Kuping ang talinga mo, di man kipagkakaiba, di ba? Sa bako kuping, ang dangog, ang boses na ang tingog na nadagog nindo, halos pareho. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Didi po mga tugang sa Morning Hirit, asin po sa Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Dugang kita kay Jomar Bien sa dagdag na report, mga tugang sa luwas. Hello Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat, PP Henry. Good morning sa mga parantabay. Pinasalamatan kan Mrs. Grand International tina ang balisa ang mga taga-tabako sa suportang ipinahiling kay ni durante kan naglaban sa Metro Manila ang naunambitan na Beauty Queen, Mrs. Beauty Queen akan nakalihis na mga aldaw. Ini matapos nakasudma mag-appreciate sa City Hall si Mrs. Grand International Tina Balisaang matapos ang flag raising ceremony para ipamidwid man ni Mayor Crisalagman ang naunambita na Beauty Queen sa publiko. Sinabi ni Ang na naging dakulang inspirasyon sa iyan mga suporta na ipinahiling kan mga taga-tabako sa laban niya duman sa Metro Manila. Si Ang, kung sa itong magigirumduman, iyo na-interview mo tabi BP Henry durante antes siya maglaban sa Miss International duman mismo sa Tabaco National High School na sa iyang pinagtuturoan bilang science teacher antes siya sumabak sa naon ng panlaban. Sa ginibong pageant, nakuha niya ang titulong Mrs. Grand International asin sa maabot na Nobyembre. Nakatalaan siyang makipaglaban duman sa Myanmar
para irepresentar ang Pilipinas sa Mrs. Grand International Pageant. The best. Yan tabi, Bibi Henry, ang mga dagdag na baleta, Jomar Bien, DCGB. The best. Congratulations, Tabi, Madam. Good morning sa mga teachers po dyan sa Tabaco National High School. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige, o sandali, tamay mga pahabol paligding mensahe. BP, ang pinakamakusog na pandangog asin pamarong ang mga marites. Mapun ka naman yan, ha? Pagkalay, Joker. Good morning, amigo. Mabuhay. Good morning po sa ano ito? Good morning. Gusto mo madangog na nadakop sa pighalian kan drugs? Di man po kaya pigyasabi na sa mga investigasyon kang pulis. Sa mga report kang pulis, di na po pigyasabi kung sa inharali ang mga droga. Okay? O ang mga bareta, mga tugang masunod na sa morning hirit. Magalipas lang. Sandali, tabaka mali lang yun, ha? Tabaka kung may na... Baka kung may nakalimumakuan kita, may importanteng mensahe in the morning. Wala. Ay, ito. Si Pading Benny. Pakibati, Tabi, Padi. Sa inaanak mo, happy birthday, Chris Benji Garland kan Bangko Sentral. Uy, ihado. Ha? Inaanak ko ini sa kasal, si Benji. Pati estudyante ko ini dati. Ihado. Happy birthday, Chris Benji Garland, dyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Happy birthday, Hado. Giri ka lang si ama mo. Ano? Ay, sala. Giri ka si papa mo. Sala nga yung fight mo, noy. Happy birthday, amigo. Ihado, Benji Garland, happy birthday. Naramdaman ko lamang sa mga nasa eskwelahan kita, di. Gari ka nang sininong mo, kada kung man ka nagkakakuan. Baka nagdadagong si Ihada. Anong ini nang pigatara mo dyan? Happy birthday po, Ihado, dyan sa Bangko Sentral. Chris Benji Garland. Sabi ni Pading Benny, maray na aga Pading Benny Garland. Good morning. At saka, good morning, magandang umaga, buenos dias. Uyug-uyugod man, duro-duroble. Ang mga balita po, susunod na. Magalipas lang, mga tugang kan mga patalastas, digdi po sa Morning Hearing. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number 1! Always number 1! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:04, tumpak na oras sa bilog na Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakula niya tong bareta ngunyang pungal Downin Martes satellite mall registration as in register anywhere program kan Comelec dinara sa Ayala Malls Legazpi kasuhapon as in madurar sagkod Hulyo 31 ngunya na taon. Mga bagong buying price kan NFA sa Paroy, dakulang tabang sa procurement target kan NFA sa Bicol. National kabalikat sa pagtuturo ak o anlay na mabayta sa kantidad na 10,000 pesos kan teaching allowance kan mga paratokdo permado na ni Presidente Bongbong Marcos. Dating Presidente Duterte itinuro ni dating DOH Secretary Duque sa 47.6 billion pesos na lipat fundo sa PSDBM. Ombudsman, sinuspender na si Banban Mayor o Tarlac Mayor Alice Guo dahilan sa kasong graft sa ibang nasyon. Ukraine President Zelensky inakusaran ang China at in Russia sa pagpugol kan Global Peace Summit na pig-organisar kini. Business news, presyo kan gasolina nabawasan, diesel asin kerosene may aumento efektibo kasbagong alas 6 nin aga. Health news, vaping, bako marahay na alternatibo
sa pagsisigarilyo sigon sa Department of Health o kaya sigon sa mga health experts. Nyan, sige. Detalyes mga tugang kad mga bareta sa lado lokal ng Apudan and Commission on Elections Legazpi sa publiko na aprobit sa ng satellite mall registration as in Registered Anywhere program kanahen sa Alay Ayala Malls na pinunan kasuhapon Hulyo 3 at sin magdurar sa Hulyo 31, 2024. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Election Officer Attorney Connie Del Castillo, katuyuhan kay din na mataunanin konbinyenteng lugar sa pagpaparehistro ang publiko para makapagboto sa May 2025 midterm elections. Sinabi ni Del Castillo na kaibahan sa mga transactions na pwedeng gibuhon digdi ang new registration kan mga personang may 18 anyos na bago ang perilian. Sa masunod na taon, kasabay pa ang transfer o rehistro, correction of entries, updating kan sa indang civil status as in ang reactivation. Kaipuhan sa nagmagdaranin mga magkanigong dokumentos arog kan valid ID. Alagad kung wara, pwedeng mag-ibanin rehistradong botante hali sa indang barangay na magpapatunay na siya residente digdi as in may nasa tamang edad na. Dakulang naging tabang kan buying o bagong buying price nin paroy sa procurement target kang National Food Authority o NFA Bicol na ipigpapabakal kan mga parauma sa rehiyon. Sa entrevista kan DCGB News kay NFA Bicol Assistant Regional Manager Jolie Liena Resas, sinabi kay din ang kantidad na 23 pesos sagod 30 pesos ang bakal ninda kan clean and dry na paroy, mantang ang kantidad na 17 pesos sagod 23 pesos naman ang bakal ninda kan dumog na paroy sa mga parauma kung saan masalangkaw ang presyo ninda digdi kumpara sa mga pribadong parabakal nin paroy. Katakon kay ni sinabi ni Liena Resas na naugmas sindad tadakol ang buffer stock kan sa indang ahensya da asin dakol ang naingganyan nindang parauma sa rehiyon na magpabakal sa indanin paroy na mapakinabangan sa mga relief operations in kaso magkaigwa nin kalamidad sa rehiyon. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, kaipuhan ng pagkuhanin permit hali sa Department of Environment and Natural Resources o DNR sa pagputulin kahoy sa pribadong lote sa programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta sa DCGB. Pinaliwanag ni Engineer Mary Sil Dating, ang Chief kan Forest Utilization Section kang DNR Bicol na may kinaraman sa forest resources at sinan dapat sunodon sa pagputulin kahoy. Sigon kay Dating serarum kanlay maski pwedeng putulon ang kahoy sa pribadong lote kay puhan man giraray na kumuha nin magkakaligong permiso hali sa indang ahensya. Sinabi niya na nagkapera sa mga importanteng requisitos ang sertifikasyon hali sa nakakasakop na barangay sa endorsement of no objection as in ipadara sa field office kan ahensya, authenticated land title as in an aplikasyon kan may sariri. Ang pagputol kan kahoy sa pribadong lote dapat may magkanigong dahilan. Araw kan posibilidad na pagkausa din peligro sa tao, lalo na ang panahon kan kalamidad. Paglinaw o piglinaw ni Dating na kung dainin pagkontra sa barangay sa pagputulin kahoy, daimanin makakaulang sa mga may sadiri, alagad siguruhon na makakuanin permiso hali sa DNR. Mga tugang alas 6 Gs, oras po sa Pilipinas, asin po sa Morning Hirit. Iba pang mga bareta sa lado lokal, asin sa lado nasyonal, masunod, makalipas lang, kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon,
Tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aram daw nindo na poon edad 50 anyos pataas, nagluluya na ang satuyang hawak, lalo pag mayong tamang ataman. Pwedeng magkaigwaning high blood pressure, high blood sugar, pati na pagluya nin memorya. Nasaro sa mga pwedeng resulta, iyuan kakulangan nin nutrients sa hawak. Habang nagkakaedad, kasabay kan exercise asin pagkakanin tama. Tabangan man ang bilog na hawak with multivitamins. Mag-doctor prescribe Centrum Silver Advance. Ang Centrum Silver Advance para sa 50 anyos pataas, suporta para sa energy asin resistensya. Igwa manining sobra sa 25 nutrients na inadjust ang level para sa edad na 50 anyos pataas. Like lycopene to help protect your heart, potassium nagtatabang sa normal blood pressure, asin chromium nagtatabang sa normal blood sugar with proper diet and exercise. Napatunayan man nagtatabang ma-improve ang memorya habang nagkakaedad with proper diet and exercise. Pag edad 50 anyos, mag-doctor prescribe Centrum Silver Advance daily with proper diet and exercise. Always read the label prior to use. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career paths. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, communication and collaboration, creativity, and character, preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark on a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Former Mayor Canpiodran Albay itinaas ang kamot ni Mayor Fernando Gonzales Canligao City. Aramontado po ang detalye kayan sa report ni Jimmy Nasalita. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya itong mga baretas. Kabin, Jim? Yes, itinaas na ni Mayor Nando Gonzales ang kamot ni dating Piodoran Mayor Henry Calliope kung saan nag-aspirar ini na magdalagan sa 2025 election sa target na posisyon ang vice alcalde. Sarong base nagpasyar ini sa opisina kan alkalde kan syudad nin Ligao kung saan bilang kaalyado naghagad man ini nin bendisyon dahil duwa-duwa si Mayor Gonzales itinaas ang kamot sabay palitrato, indikasyon na konforme ang Mayor kan Ligao sa napiling posisyon kan dating alkalde kan Piodoran sa presente day panin na bibilog na desisyon si former Mayor Calliope kung si Isay ang magiging mayor niya
posible duang bagay ang mangyari, independiente o may kapartner siyang kandidato pagka mayor sa Piodoran sa mga maabot na daw. Sa ngunyan, sige-sige naman ang paglibot sa mga buro-barangay kan Piodoran, kan dating alkalde party kan sayang pagpapabisto, pagpapamidbid, kan sayang intensyon sa 2025 election. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Budget na hagad ni Governor Lagman sa sangguniang panlalawigan, inaprobara na. Report kay Al Armario. Namang pinaburan kan sanggunian na panlalawigan kan Albay ang budget na pig-request ni Gobernador Attorney Rex Lagman para magamit kan iba-ibang departamento sa Kapitolyo ngonya na taon, pati na ang mga mayor na proyektong ipig-lag sa requested supplemental budget. Enot ang 512 million na para sa kapadagusan kan GBDAP o Civil Monte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City. 512 million para sa full operation kay ni. Pangdua ayo ang 235 million na para man sa iba-ibang departamento sa Kapitolyo, kasabay na ang sa operation kan sanggunian panlalawigan sekretariat. Pinadalan man ini kan sanggunian bago inuyunan. Nag-agi na sa halawig na deliberasyon asin mga community meetings. Maski may mga pagkabaranga na ang mga opisyales kadalpay para sa 2025 election, alagad pagabot sa budget na hagad kan gobernador, sindagabos nagkaka-oroyon. Alarmario, DCGB. Mga tugang ang Commission on Elections wara daw nin jurisdiction manungod sa mga tarpaulin na nagpakalakop na ngunyan sa palibot. Report hali po kay Joshua Bino. Wara pa nin jurisdiction ang Commission on Election o COMELEC manungod sa mga tarpaulin na may pandok nin potensyal na mga politiko na nakalakop na ngunyan sa palibot, partikular man sa Legazpi City. Ini ang ipinaliwanag ni Legazpi City Election Officer Attorney Connie Del Castillo kasunod kan kahaputan kan publiko kung ano ang pwedeng magibo kan COMELEC manungod sa tarpaulin na nakawagas na sa palibot alagad harayo paman ang eleksyon. Sigun kay Del Castillo, mantang dai pa nagpupuon ang election period, particular naman ang campaign period, dai pasindanin na poder o kaya jurisdiction sa mga tarpaulin, lalong-lalo naman ang pagtangkas kini. Nag-ugat ang kahaputan na ini matapos na mamalisyahan kan publiko na dakol na ang mga tarpaulin halos taraning-taning asin nagkakaperang metro ang distansya sa kada saro. Mahiling ang mga ini sa mga mayor na dalan tinampo sa syudad kan Legazpi asin nakalakop naman sa iba pang kataraning na munisipyo. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:19 nin pag-aaga. Madagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Chinese-Filipino Business Club Incorporated nagdonar nin sanggatos na Philippine flag sa LGU Tabaco. Kasudma. Kay Diyos o kaya kay Jomar Bien ang detalye. Sanggatos na drakulaon na mga bandera kang Pilipinas ang naresibi kasudma kan lokal na gobyerno kan Tabaco ali sa Chinese-Filipino Business Club Incorporated. Sa seremonya na ginibo pagkatapos ang flag raising ceremony, rinisibi ni Mayor Crisel Lagman ang sanggatos na mga bandera hali sa grupo kan mga darkulang negosyanteng Filipino-Chinese digdi sa siyudad kan Tabaco. Ang nasabing donasyon iyon parte man kan ika-20 taon na eksistensya kan CFBCI na may tema man ng momentous years in community service and trade advocacy. Sinabi ni Mayor na Mayor Lagman na sa ngunya na taon ang sanggatos na mga bandera iyon ibubugtak niya sa mga opisina kang LGU dahil ang taka nakalis na taon so inot man na dinunar kang naunambita na grupo
iyuan itinaon niya sa DepEd Tabaco na taon man na ngunya na Hunyo iyuan Independence Day, kaya sinabi kan alkalde na magayon ining naging regalo sa LGU kang CFBCI dahil ta napapanahon. Yan ang report, Joe Marbian, DCGB. Mga tugang magbabalik kan iba pang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo irarapa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the UST Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Chorale and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Chorale. Balaog, the UST Singers Albay Concert.
This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga darakulan niya tong bareta. Good news sa mga public school teachers dahil salo ng lay ang kabalikat sa pagtuturo Act o Republic Act 11997 matapos ining pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sirarom kan bagong pasar na lay gigibuhon ng 10,000 pesos kada taon ang teaching allowance kan mga paratokdo sa mga public school sa nasyon. Ang nasabing allowance pambakal nin gamit materyales asin mga gastos kan paratokdo sa indang pagtutokdo. Presente sa signing ceremony sa Palasyo kan Malacañang sin the Senate President Chis Escudero, House Speaker Martin Romualdez. Sa school year 2025-2026 magiging efektibo ang nasabing lay. Sa naging pagtaram ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sayang sinabi na nasabing lay makakabawas sa pasanon kan mga paratokdo. Sinabi kang Presidente na may mga paratokdo sa nagkaperang dekada nang nagkukuha sa saindang sariring bulsa para ipambakal sa mga materyales para sa classrooms. Dahil nag-atindir sa ceremonial signing si DepEd Secretary as in Vice President Sara Duterte, pero nag-abot sa nasabing event si DepEd spokesperson Michael Pua para irepresentar ang ahensya. Naghagad nintabang si Ukraine President Volodymyr Zelensky kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magpadara nin mga mental health workers sa indang nasyon. Sa bilateral meeting ninda Presidente Marcos, si Zelensky sa Palasyo Malacañang, sinabi kan Ukrainian President na nangangaipusindanin mental health workers para sa indang mga soldados as in defenders na nasa forefront kan krisis. Kamabutan kaining matabangan ang mental health as in interest kan mga ini. Sa lado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sinabihan kani ang Ukrainian leader na naghanda ang Pilipinas na magtabang sa pagikan pagpapadala ng mga Filipino mental health workers. Dagdag pa kang Presidente na ang Pilipinas midbid sa healthcare sa pagikan pagtaon ng tabang na parte kan commitment kani sa United Nations o UN for peacekeeping process. Base sa report kan taon 2022, ang Ukraine pang 90 trading partner kang Pilipinas, pang 119 sa mga export market, asin pang 76 na import source ang totalmenteng trading na sa pagultanan kan duwang nasyon uminabot sa $16.9 million. Ang Ukraine ang nagiserbing ikaduwang harong kang nasa 200 na Filipino. Alagad nagbaba ini sa 25 ang numero kadaklan nakapag-agom nin mga Ukrainians. Nagpartisipar o mapartisipar mga tugang ang Pilipinas sa nakatalaan na Peace Summit sa Switzerland sa inord na inorganisar ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa Hunyo 15 hanggang 16. Inang kinumpirmar ni Presidential Communication Office Secretary Chiloy Garafil matapos magipaghilingan si Presidente Zelensky kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Garafil, isa sa pinal pasanakan palasyo ang mga detalye para maging partisipasyon o para sa partisipasyon kang Pilipinas sa Peace Summit. Daiman pinag-unambitan ni Garafil kung mismong si Presidente Marcos Jr. ang ma-attender sa summit o mapadarakan sa iyang representante. Sa paghuron kan duwang leader, sinabi ni Zelensky na sobra sa sanggatos na nasyon ang nagpahayag kan sa indang mag-attender sa Peace Summit. Nagpasalamat man si Zelensky kay Marcos sa positibong kasimbagan kani sa invitasyon para mag-attender sa summit na mapakusog sa sinyales o na makusog na sinyales para sa pagmawaot na katarangkiluhan. Mga tugang sinuspender po kan Office of the Ombudsman si Bamban Mayor Tarlac o Bamban Tarlac Mayor Alice Guo asin duwang iba pa
ninsagkod sa 6 na bulan nangyari ang suspensyon matapos na magsangat ang kasong Graff ang Department of the Interior and Local Government o DILG kontra kay Guo dahil sa iyang nai-report na pag-embelto sa sarong Philippine Offshore Gaming Operator o PUGO sa saindang lokalidad. Sigon kay DILG Undersecretary John Victor Llamas, ang kaso isirangat sa Office of the Ombudsman kan Mayo 24 dahilan kay ni sa pagtaunin permit o dahilan sa pagtaunin permit sa Hongxing Gaming Technology Incorporated, abisar kan pagpalyar kan kumpanya na makakumpleto sa mga kaipuhan na rekisito sa pagkakaigwanin expired na lisensya gikan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Magigiramduman na makusog na pinahimuti kanigo ang koneksyon kaini sa PUGO. Nagtuga ang Bulkang Kanlaon asin nagbuga din maabot sa 5,000 na metrikong langkaw nin Plium sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS kaso Bangi. Kailan digdi tinaas ang status kan Kanlaon Volcano gikan sa alert level 1 pasiring sa alert level 2. Matapos na ang pagtuga alas 6:51 kasabangi. Sigon pa kay PHIVOLCS o sa PHIVOLCS na nagduranin 6 na minuto ang pagtuga. Sinundanin makusog na volcanic tectonic earthquake. Inabisuhan man kanahin siya ang publiko na iwasan ng 4 na kilometros na radius permanent danger zone ang Bulkang Kanlaon sarong stratovolcano asin iyo ang pinakahalangkaw na bulod sa isla Can Negros. Siring man pinakahalangkaw sa Visayas na may langkaw na 2,464 metriko o meter above sea level. Ang Mount Kanlaon iyo ang ika-42 na pinakahalangkaw na peak nin sarong isla sa Kinaban. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta. Itinuro po ni dating Secretary Francisco Duque III si dating Presidente Rodrigo Duterte na nagsugo sa pagbalyo kan 46.6 billion pesos na pundo kan Department of Health sa Procurement Service kan Department of Budget and Management o PSDBM para sa pagbakalin medical supplies sa kakusugan kan COVID-19 kanta pandemic kan 2020. Sa oversight hearing kan House Committee on Appropriations kan Lunes, nagapot si Congresswoman Franz Castro kay Duque may kinaraman sa pigo-question na pagbalyo nin pundo. Positibo man ang naging kasimbaga ni Duque asin sinabi na isinapubliko ini ni Duterte sa saro nindang simana na pagtripon sa Talk to the People. Enot kay ni ipinag-orden kan Office of the Ombudsman ang pagsangatin kasong Graff kontra kay Duterte asin dating DBM Undersecretary Christopher Lau may kinaraman sa nasabing pagbalyonin pondo. Napatunayan man kanong ombudsman na guilty si Duque asin Lau sa mga kasong administratibo, grave misconduct, gross neglect of duty asin conduct prejudicial to the service. Sa pagdangog kan komite, naghapot man si House Deputy Minority Leader asin Iloilo Representative Janet Garin kunigwang opisyal na nagsugo sa ginibong pagbalyo kan pondo. Tinawanin do ni Duque na sakop kan sa iyang poder bilang secretary kan DOH ang pagbalyo nin pondo. Nagbugtak mga tugang ang DSWD nin mga libreng Wi-Fi connection sa charging equipment sa mga mobile command center sa mga lugar na tinamaan kan kalamidad. Sigon kay DSWD Assistant Secretary asin spokesperson Irene Dumlao, nadakulang tabang sa mga disaster-stricken areas ang mga state-of-the-art satellite internet asin mga generator set asin mga ekipahe na ipinadala sa kada field office sa nasyon. Ang mobile command center may wireless access points
as in may handheld digital radio na nagkataon din mahiwas na koneksyon sa mga probinsya. Sa tabang kan mga nasabing kagamitan, masusolusyonan ang problema sa komunikasyon lalo na sa kakaipuhanan para mabarikas ang relief items sa mga warehouse as in strategy o kaya storage facilities sa rehiyon. Alas 6:34 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel kay Vincent. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan as in dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store as in Apple App Store as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta 6:38 na po nin pagkaga. Inakusaran po ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia as in China na piguulang ang ilalansar kaining Global Peace Summit sa Switzerland. Sinabi kainin na nagtatabang ang duwang nasyon na kanya ron ang mga nasyon na di magatindir. Dagdag pa kainin na may mga armas pahali sa China na itinaaw kainin sa Russia. Sa ngunyan igwang 106 na nasyon na nagpahayag na mapadaranin sindanin high-level representatives sa nasabing summit. Kamabutan kan summit na makamtan ang food security, nuclear security as in ang pagpapalibre sa mga bihag kan Russia. Inot nang sinabi kan China na wala ning pigpapaboran sa Ukraine as in Russia alagad dakol na nasyon anday nagtutuwod. Business News. Para po duman sa may mga auto, nabawasan na po kan presyo kan kada litro mga tugang nin gasolina, mantang ang diesel as in kerosene nagumento efektibo kasabagong alas 6 nin aga. Ngunya na Hunyo 4 ang gasolina, may rollback na 90 centimos kada litro, mantang ang diesel may aumento na 60 centimos kada litro. Asin ang kerosene, nadugangan ang presyo nin 80 centimos kada litro. Sigon sa kumpanya nin petrolyo, ang presyo kan petrolyo ang nagabos imported sa nasyon, dideterminaran kan bako kontroladong factors kan gobyerno, arog kan socio-political asin economic climate.
Pag-asa o kaya News Director Mar de la Cruz, mga tugang para po sa health news. Ngunyan na pag-aga, hali po dyan sa news base kan DCGB. Ang vaping daw, bako marhay na alternatibo sa pagsisigarilyo, sigon sa mga health experts. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP and vaping. Bako maray na alternatibo o pansalida sa pagsigarilyo. Inang tinawanin doon ka mga health experts sa kinaban. Sigon sa World Health Organization Philippines, na ang vape nakakadanyar sa puso, utak asin baga o lungs. Sigon pa sa WHO Philippines na ang e-cigarettes, igwang nicotine kung kaya nakaka-addict ini. Abiso ka mga eksperto sa salud na pundo na ang vaping para sa salud, asin sa salud kanibang persona sa imong palibot. Health News from Newsbase, Mardila, Jai ba? Mientras tanto, Pag-asa DOST kasabay po si Jaime Bordales sa kamugtakan kampanahon. Naga po sa mga panaantabay kang DCGB para po sa tuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Martes, petsa 4 kan bulan ng Hunyo. Sa ngunyan, apektado kang frontal system ining extreme northern Luzon. Mantang sa Kabikolan, mas magayon na panahon ng daumanta apera na sanaduman sa birigdaang pag-uran o pagkikilat na may kaibang pagdaguldul. Dara po yan ka ining mga bigapod niya itong localized thunderstorm. Ini pong mga pag-uran na inilayiman niya ito piglalauman na mahaloy, mga nasa sarap sundong 2 oras man sana. Actualmente nagpa-luwas kita o nag-issue kita kay thunderstorm advisory sa bagong maaganing alas 4 sa nagkapirang lugares kang Camarines-Sur, partikularmente ligdi sa San Fernando, Minarabac, Libmanan, Sipokot, asin Sakaw. Pwedeng maapektaran ka ining mga kakaraid na lugar sa mga masunod na oras. So digdi sa tuya sa Albay, posible man ng mga localized thunderstorm sa mga masunod na oras. So ngayon, klarado man ang laog kang Philippine Area of Responsibility. Wala man kitang namamonitor na LPA o bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Siring man sa tuyang mga kadagatan na sinustales, magiging banayad man sa nasundot sa moderato ang sa tuyang piglalauman na pag-ukol ka na kadagatan. Pero ingat-ingat manggararay sa mga parasira na nagagaramit sa radit na bangka dahil posible itong biglaang pagtaas kang ukol o pagkusog ang duros pagka nagkakaigwa kita thunderstorm duman sa kadagatan. So ang sa tuyang temperatura sa Kabikolan, so ang forecast niya to para sa heat index, hindi po sa Albay na sa 43 degrees Celsius manggararay. Pero sa mga masunod na aldaw, lauman niya itong mababa ini dahil bigla lauman ta na magiging madampog sa tuyang kalangitan sa mga masunod na aldaw. So yan ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa, DOST, DSP, Jaime Bordales po sa liwat, makay na aga. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta digdi po sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Kasabay mga tugang si Jenny Baliran asin Shara May Leron. Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Baretang kulalapnit. Alright, sandali lang. Dito muna tayo. Taday tamalingawan ini. Mga tugang na importante ko dyan na paggaga. Bago po sa Baretang Kulalapnit. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang panginom, ninala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing maugmangatay, kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin protection kangatay. Ini po may antioxidant. Mga tugang na probadong efektibo sa pagtawin proteksyon ang silimarin hali sa herb natural kaya ligtas. Oral daw na pag-inom kang kunso kan Liver Aid, pwede pong mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara. Mahilig uminom mo dai, mas maray po mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule para daing tamang atay mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po mga tugang sa mga panginot na butika nationwide. Baretang Kulalapnit. Ulitin mo dyan. Pasok mo uli. Sige daw. Baretang Kulalapnit. Baretang kulalapnit. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. May nakailing sa kuya kasuapon. Kinudot ka nga kasarong babayi. Salbata. Grabing mga chismosa. Adi, pangyayari sa maabaka. Saro databing pinaghihinalaan na empleyado de gobyerno may karelasyon sa haloy na panahon pinagdududahan asin pigdadakop kan mga katrabaho kung may mga pinagtatago na milagro. Alagad ang sinabi ng bagay kumpirmado. Dahil ang databi sa rungas sa motor. Dahil ka makanulang gani. Dahil ka makanulang tabi boy. Rungasan ka sa mo. Yan sabi, pag nagmumotor, dapat number 1 naka-jacket. Ikaduan, mga tuhod mo dapat may protective gear ka. Ikaduan, naka-helmet ka. Close tang helmet mo. Ang kaputsi mo dapat di masyadong nakahigot. Kupusi mo. Kapag higot ang kupusi mo, masyadong nakakakwanyan sa motor. Nakakasadaot kan balansikan motor. Kung bako dapat idepig pa para lubak ang motor. Kapag linubak mo ang motor, gari, kung baga gari, ano yan, may minatama na malalata dyan sa likod mo. Di ba? Baka ngayon nahawa ka na kan flirt virus. Garo yung gayon. Magpun ka nag-uli ako, gari. Gari gusto ko na magparapakiuron sa babae. Dr. Alan, kunutunta ka dyan. Basta ka sa namin na. Joshua! Batay yan pala na flirt virus pala na anso. Pag igwa ka na ka anso, gari so, gari may hahanap-hanapon ka. Gari so may hanap-hanapon ka baga. Kaya nga ninapon na flirt. May hahanap-hanapon ka. Nya paano ka manggang kung igwa ka nga ni virus?
Iyo da iyan, pero may mga tao kaya na maski da man po ki virus, talagang ginugali. Arta, Hihanap-hanap niya talaga. Ano nangyari? nadakop ko na. Istorya mo ka ito. Ah, Istorya mo ka ito. Nadakop ko na. nadakop mo na? Opo. Ayun man, ayo. Adi, sige daw. Sisay daw ini. Oh, Napighihinalaan. na Magsambay ng mga empleyado di gobyerno. salbatan ang pangyari sa Maabaka. Sabi ni Dr. Chris Gianan, sabi ko nang yasay mo pa di, iban sintomas kan virus naan. Kaswapon, may, ay ko istorya, baka mata na si Mrs. May nakasirip sa kuya na dyan sa may kantukat. Nagpa-change oil ako kang auto ko dyan sa may SM. May kauron man nga daw kaswapon. Si Marie. Paggali niya, basta gano, tibigay ko ang lingaw kung tinalpi niya ako, kinudot niya ako. May nakasirip. Bata so, oritsuro niya, ganito talaga dudahan mo. Si Marie. Ah, Una ko si Marie. bako si Marie. Si... Sinabi ko na nga si Imo, na ibang isipik to ka ito. Awin na. Oh. Kaloy na panahon. Na tigdurudahan. Oh. Asin tigdadakop kan mga katrabaho. Ayun daw Kung si... talagang may tigtatagong milagro. Ayun daw si Richard na open niya. Nahiling ta ka, nagtago ka sa gilid, may nakasirip talaga. Oh. VP regards kay Marie. Latusong kis joker na. Yung migote na raman ko kaswapon. Yung ngaya pa, ako ngaya po ito. Sagapon si mo. Garamid ba di Dr. Crisine si Marie? So virus na tuminama sendo ni Sir Joker. Gari parehas. Ah, gari, iba sa iya eh. Ang virus niya kuan o ning, ano ni... Garo pareho. Pangyayari sa Maabaka. Sabi ni Dr. Chris, magpaswab ka ngaya pare. Ang maswab ka sa ko si Mrs. Dahil pa nga nakakadoot so swab. Ay, convicted ka. Confirm ka ang kaduratan mo. Awin na. Ano nangyari? Sarong Aldaw, kumpirmado. Na? Naglaog sa trabaho. Parehong irido. Oo. Asin may rungas, tanadeskrido pa lang sa motor. Oo. Big sabihan na kaya, Oo. na kung motor, kaiba ang sambay. Magdobling ingat. Na kung madeskwido, parehong magkarungas. Oo. Dahil nanggad makakadulag, tamay ebidensya. Baka nagkatimingan man sana. Posible. Malay mo susaro, na-slide susaro, nakatangko kung sain. Kung ano kasubanggi, pag burnout kasubanggi, salbatan ng pag burnout kasubanggi, mga 9:30 kayo dito, bata, turog na ako, naging mata ako ta. Naglakaw-lakaw ako duman sa luwas sa may garay ta. May pagpag-ibo-gibo ako duman, nakasabit sa likod ko sa kukulamber. Oh, may dit na rungas. Pinaling ko tulos kay Mrs. Kanya ko ilingan daw ko na lugad. Nag-ituman sa nangaya. Malay mo kung sarautan ang likod ko. Na baka ngaya ang kamrot. Pinailing. Ata, ako pa siguro ba ya? Premya ko pa siguro. Kanya ko ilingan daw. Kailing luwas-luwas ka na ka nung ngayon na. Kanya ko mainiton. Luwas-luwas ka na ngayon dyan na. Kanya ko ilingan daw. Tagaring kanya ko nagpula. Ako naman sa nangaya. Sabi ka na aki ko, sa epidermis man sa nangaya daddy. So, garis. Pinailing ko ba ya? Malay mo kung pag-uba-uba ko sa masulod sa aga o kung ano ta, dahil pa man pila sa aga, ngunyan na aldaw. Pag-uli ko, nata may kamrot ka sa likod mo. Pag na may problema kita. Paalaga may turo ko naman sa kukulamber. Awinda. Baka na timingan man surungas.
Sabi kan ko lalaknit, Oh. sabi na ngaya, tama ang duda ko. O ni si Manong Rick Llaguno, may problema nag-upload. Hello, amigo. Hello, amigo. Good morning. Yes, good morning. Nagpaulo ko ako sa kulalaknit. Ano naman? Gusto bago. Sabi ko, amigo, kaning na yung manakop dapat naka-jacket, naka-helmet. Dapat mangyari, amigo. Nata. Dapat may face mask pa. Iyo amigo. Mag-urog mo naman kita. Kasi doon na sa yung apply na nyo. Saraway. Ay, nako, aram mo, Joshua, ako baka ako na timingan man lang na slide, nata, surungas pareho sa in. Arias, one, sabi na ngaya, tama ang duda ko, na ang duwa, naglarabas minsan kun banggi, lonad sa motor ni Padi. Tarong banggi bibi. Pero ngayon nagrabas-rabas ang duwa. Dahil naman aram kung sa'yo nagpalipot-lipot. Pighara ditan. Nagkapirang aldaw. Parehong day naglalaog sa opisina. Nata. Mabo yung maglaog sa trabaho. Nagpapila gayod. Ngayon mga 15 days bagang pila ka ang kadaklan. Hindi ka man pwedeng mag-absent 15 days. Di man pwede. Hindi man pwedeng sagadon. Pero rumduman ko ka ito kan so garo ako elementary o first year high school o ka ito. 15 days bago magpila. May nakasunod naman tayo mo. May nakasunod naman tayo mo. Hindi, high school pa sa nangani. First year, high school. Sulugan ka ito mga napigtutuyo. Nahiling muna si Pading Chris. Ako nga niya padan mahiling kung kamrot mananggad. Nahiling muna na. Tuminama sa likod ko naman sa Coco Lumber na so frame baga kang buhos. Duman sa Kataning May. Sakat-sakat ako duman sa taas ko. Tama press ko nga ni. Bago akong mata. So binabit sa likod ko talaga. Ari klumon. Inakwili nga daw tabi agum tagaro na lugad. Aday magaris man sa naya. May purpose ako kay to Joshua. Nata. Malay mo, atay yung pigsabi ko sa iyo. Baka mag-uli ako ngunyan, maghuba, magkarigos o kung ano. Mailing sa likod ko. Atay na may kamrot ang likod mo. Inda. Nagkapirang aldaw. Yung day naglalaog sa opisina. Mabo yung maglaog sa trabaho. Di pa di, may rungas pa sa pandok. Di pa di. Okay. Naputol si Joshua. So plate number nga bugtakan ki tape. Ano po bugtakan mo ki tape? Nabawal yan sa LTO. Joshua. Grabe naman kaya reaction kan mga paradangog ta. Di pa di. May rungas pa sa pandok. Di pa di. Ikang ang lakaw, tamay rungas man ang tabay. Doon na kan iba. Yes. Di pa di. Half face ang helmet. Di pa di. Nagsunod sa motor na naka-short. Dito nakabundol da pala ng ayam, kaya buminaling to. Ngunyan lagod. Ba't nagkusog ang duda? Na anduwang ini. May pigtatago talagang milagro. Anduwa, sabay-sabay sa kaligayahan, sabay-sabay man sa kasusukgan. Yan. Para motor pa kaya? Pwede man na pa-tricycle muna sa Lansaro? Mag-inot, Lansaro? Uminot ka na tricycle na sain, sa dati. Pangyari sa maabaka. Ay, bang iba na pala ba ko na? Pangyari sa mapinya. Puro mata. Pangyari sa mapinya. Sige. Oha! Joshua, DCGB. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan.
Ang mga balitang yan at kwentong yan, wag pong tutularan, mga anak, mga teenager na nagdadango niyan. Yan po ay masama. Wag niyong gagayahin, ha? Mga tugang, alaisay ko po, alas 7 na palan. Alas 7 na makaskaso ng oras tatabi. Digdi po sa tuyang programa. Nawara supirot ko Henry M. kang kulalapnit. Baysa na. Nailing napaulok lamang ako sa solo sa topic ngunyan. May nailing man nga ni ako kaan may sawangan. Parking sumotor, dain nakapundo sumotor, pigbaba ang girl. Ikaman, kon ka man masyado, Jeril. Masyado ka man na Pwede man po ako naka-pick up. Amin na sa imo, amigo. Marinaga, kay Bossing Richard Openya, dyan sa, mga taga PLT College. Good morning, Tabi, sa Indogabos, alas 7 na ugaring. Dyan na 7:30, pag-iristoryan tapuan mga istoryang mainit. Duman po sa hapon. Good morning, amigo. Kasi may mga sandali lang, baka may nalingawan ako. There was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Bareta, alas 7 po. Susunod na. Thank you. Tapos na ang programa. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang An Hapon sa DCGB. Salamaton. Kapitan Toy Barajas, Maray na Agat Tabi, dyan sa Barangay Sagpon. Ika ng tunay kap, Maray na Agat Simo. Salamat, mabuhay, goodbye.